Kama arsalna fikum rasulam minkum. Kaya oleh ngutus ingsun. Jadi ngendikane Allah fala takhshawhum wakhshawni wa yutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun. Perpindahan Ka'bah ndadekno polemik. Kowe aja wedi wong Yahudi Nasrani tapi wedi ning aku wa yutimma ni'mati 'alaikum. Lan supaya aku nyempurnakno ingsun nikmate ingsun 'alaikum. Lah termasuk nyempurnakno nikmat kama arsalna. Kaya oleh ngutus ingsun muta'alliqun kama arsalna ku ta'alluq bi utimma lan lafat utimma. Termasuk nyempurnakno nikmat yaiku kautusi rasul fikum ing dalem sira kabeh. Ingsun ngutus rasulan ing rasul mingkum kang saking sira kabeh yaiku bangsa Arab. Muhammad rupane Muhammad. Yastu ingkang maca sapa rasul alaikum ing atas sira kabeh ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Wa yuzakkikum lan bersihna sapa rasul kum ing sira kabeh. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul kum ing sira kabeh alkitab ing kitab al-hikmah lan hikmah. Rasul diutus itu kanggo maca ayat bersihno mulang kitab wal hikmah. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul ing sira kabeh malam takun ma ing perkara lam takun kang ora ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Fatkuruni mongko ilinga sira kabeh ni ingsun bisolati lan salat wa tasbih wa azkurukum mongko eling ingsun kum sira kabeh. Ila den ucapno apa ngene maknaku te maknane kauluhu fatkuruni ngene ujazikum kowe nek eling aku ujazikum mongko males ingsun kum sira kabeh. Wa fil hadis andam hadis anillahi sangi Allah taala hadis qudsi man takaroni fi nafsi uti sapa wong eling sapa man ingsun fi nafsi ing dalem atine man dakar tuhu fi nafsi mongko eling ingsun ing man fi nafsi ing dalem gate ingsun. Wa man takaroni fi malain sapa wong eling sapa man ingsun fi malain ing dalem depan umum ngarepe wong akeh malak ku anggere malak-malak ngarepe wong akeh zakat tu mongko eling ingsun ku ing man fi malain ing dalem kelompok khairin ingkang luwih bagus min malaihi timbang kelompok iku. Dina eling aku ning ati tak eling ning atiku dhewe ngendikane Allah. Nak eling ning depan umum tak sebut di depan umum. Waskuru lan syukur sira kabeh limar ingsun wala takfurun aja ngafiri sira kabeh ning ingsun. Ngafiri Allah termasuk bil maksiati lan maksiat. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong iman istainu gawe tulung sira kabeh ala akhirah ing atase urusan akhirat. Bisa lan sabar salat lan salat. Dina njaluk pertolongane Allah urusan akhirat bisa lan sabar salat lan salat. Inna wa satamni Allah ma'asobirin serta ada sing sabar-sabar kabeh. Coba wong saiki urusan dunya sing dipertaruh urusan akhirat. Dadi njaluk njuk dhuwit nglakoni salat. Dadi barang dunya dipertaruh ambek akhirat. Tapi ora walian golek dhuwit demi iso salat apik. Artine dunya dikanggo akhirat. Saiki diwalek napa? Golek dhuwit nganggo apa? Salat. Ora Imam Suyuti komentaris sederhana ya ayyuhalladzina amanu sta'inu njaluk tulung sira kabeh alal akhirah ing atase urusan akhirat bisa beriklan sabar salat. Jadi pokoknya kita sebisa mungkin Mas Bro nganggo dawuh Sabtu Qadir. Jadi cara Sabtu Qadir menyangkut nikmat itu duwe kaidah umum la takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Mungkin nak sampean bisa manakiban ro. La takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Fa inna nikmat wasilatun ilaika bil ismah. Istalab taha amlah. Kula kon istalab taha am wal balwa halatun bika wa ingkarih tahar. Jadi la tahtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. La tahtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. Wa tafal balwa kowe ora usah kepengin tolak bala. Iki tenggene malah wonten. Fa inna nikmat wasilatun ilaika bil kisma. Mergo nikmat iku mesti teko ning kowe atas nama bagian. Istalab taha amra cek mbok tarik cek ora. Artinya kita berkeinginan mendapatkan atau enggak. Ini sudah istalab taha amra. Wal balwa halatun bika jenenge bala iku wis tingkae kita artine khase manusa untuk bala wa ingkari ta fasallim lillah fil kulli yaf'alu ma yasha olane kabeh seranane Allah yaf'alu ma yasha. Memang ini tidak menghalangi kita berdoa karo mantoe tapi mun kula bolak-balik doa kita setelah terpelajar kok malah ndadekno sirik. Kenapa gitu? Jadi kita ku cek elek dadi manusa. Zaman Mustafa rong iso ngaji, rong iso ndonga, yo wis tau kelar mangan. Yo tau kesampaian hajat. Tapi sakwise iso ndonga, sawangane setiap kita untuk nikmat krana donga kita. Kapan kita tambah terpelajar tambah bodoh. Zaman kita rong iso ngaji, cek bodoh, cek cilik, mulai dolanan menteng manuk sampai mancing iwak yo tau untuk tenan. Krana nikmate Allah.
Ya bareng iso donga lho, mandi to donga aku harus marut untuk iwak. Jadi kita ini seringkali dibodohkan dengan ilmu kita. Mulane sindirannya Allah innama utitu ala ilmin indi. Nah, jadi dosane Korun. Mbah Korun, kamu kok bisa kaya raya kok? Iku sing dihikayan Allah. Korun jawab apa? Innama utitu ala ilmin indi. Aku iso sugih ngene mergo ilmu pengetahuan. Jadi kita harus sampai kayak Korun. Kita donga-donga hormat. Kalau setuju, misalnya sampean di masalah kita donga Allah setuju. Tapi donga yang menciptakan tauhid. Artinya kita donga Allah mergo yakin yang bisa menolong hanya Allah. Ini donga yang melahirkan tauhid. Tapi juga sampai balik ngene. Munggo ra donga ora kasil. Lha Allah ngersakno sama ra donga tetep kasil. Zaman kita belum berdoa, belum bisa berdoa atau sering dapat nikmat. Ya sering ketolak balae. Zaman kita cilik, zaman kita awam. Tapi setelah kita berdoa kok justru nyimak imane mbek donga. Ini yang salah. Paham ya? Mulane dawuh Syaikhul Qadir la takhtar jalban na'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Istarataha amla. Zaman kowe urung untuk jaluk hidayah, menan nek Imam Ghazali komentare elek meneh. Umpama hidayah itu berkat dongane sampeyan. Ra gak ono wong abangan untuk hidayah. Lah zaman abangan sira ndonga untuk hidayah. Ya. Tapi gara-gara kita harus nyai tamu modal 3 kerja 7 tahun, sawangannya kabeh mergo donga kita tirakat kita itu kan. Lha zaman rong modal 3 kerja, kowe kok iso kepen mondok hidayah ganti. Lha gak zaman sampean untuk hidayah. Zaman di Rumanto Markai, zaman Sarujonan. Zaman Sarujonan orang Siro Jamuniro. Zaman Sarujonan, lho iku kan ora roh carane itu, ora roh carane takarruf. Zaman tuh hidayah pertama faktor rokok, kan faktor pangeran. Tapi setelah kita roh donga sawangan di semua nih faktor donga. Jadi kita sakjane masalah nikmat kudu kita yakin bahwa yahtas bi rahmati mayasa. Jadi ukuran nikmat ya asa, ukuran hidayah ya asa. Ya di mayasa ila siratal mustaqim. Tapi ulama ijma urusan hidayah itu ya asa terus. Ukurannya kersane Allah. Cuma itu tadi setelah kita terpelajar itu mau sampean zaman di hizib nasor. Ah ya selamat orang apa-apa. Judi orang mati, orang kersantet itu beri di hizib nasor mati, tolak balik, tolak santet kok keren aku rapok. Jadi sebagian ilmu menciptakan kita mundur ke belakang dari cara hitungan tauhid. Padahal jelas cara Nabi law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum umpama kabeh wong sak donya sepakat ala ayaduru kabisain la yaduru ka ilam sen kata baru. Wah ngene hati sak wonten wong sak donya sepakat kepen madharati kowe la yaduru ka ilam bisain kata baru. Wah ndak bisa memberi bayar kecuali Pak Wini. Apa aku lucu cerita Harut Marut ngene-ngene, fitnah sihir ngene-ngene, tapi tetep aja keputusannya Allah. Sebutin wama bidori nabi min ahadin illa bi. Bila pada akhirnya itu tidak ada madarat kecuali karena kersane Allah. Paham ya? Jadi kita dungane Allah faktor, misalnya sama di musibah. Itu kita dungane Allah itu mempertegas tauhid kita bahwa hanya Allah yang bisa menolong. Tapi udah bertaruh tanpa doa aku gak selamat. Keliru sampean, berarti sampean darani Allah mbok dite mbek donganem. Iso wae sebelum sampean donga wis diselametno Allah gitu. Jadi nek Allah ngitungnya zaman nyelametno sampean cara Allah karena saya berkehendak. Karena saya ingin menyelamatkan. Allah tidak bisa didikte oleh donga, tidak bisa. Jadi donga kita mempertegas tauhid kita bahwa kita hanya berharap ning Allah. Yang bisa menyelamatkan hanya Allah. Jadi walik-walik mboten ya. Terus mulane bener Sabtu Qadir. Jadi makom ampun dhuwur. Ini ku hitungane la tahtar jalban na'ma baladal. Ini mumpung populer. Mergo sampeyan bisa marakiban. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Wal bal wa halatun fika wa ingkari. Fasallim lillahi kulli yaqalu ma yasha. Ini sudah masalah-masalah sing prinsip. Tapi nggih ngoten ilmu umpama kaya kula kabeh donga-donga ora mandi. Kabeh tapi sampeyan yo ono aja nganggo ilmu kelas tinggi donya rusak. Kaya isu ninja ku yo penting. Kok dadekno dukun-dukun sugih tenan. Dadi wong iku nak bener ra dadi rezeki. Mulane kula tau ngentari Gus cara jenengan ninja piye? Ninja nguntungno ngagem Gus Maksum sugih kok ninja. Rozi sampean tuku keri, rusen kanca kiri Rozi tukang masak. Itu ninja, ya kartu mobil keri. Baterainya laris. Nah ini nawang ngersakno jan ngoten rai. Wis keben. Tapi ke jomel-melan umpama ora ana donga kita selamat ya kersane Allah. Ya mau. Tapi gara-gara digodri, muntah godri sitok ngrusak tauhid.
Mau orang ngental gotri soalnya cara apa sampai tetap selamat. Sakit mau sampai gak usah ngental gotri ya tetap radi ninja, radi bunuh. Tapi gara-gara ngental gotri kok malah mati loh gotri ini karo apa. Jadi lucu. Ini jadinya ilmu sing rusak. Jadi kacau. Nona sing kayak gotri gak masalah rusak lu duit, sampe rusak wis bayar bune tapi tem rusak. Nona sing untuk duit rusak sumpah untuk duit. Saya atur gotri, kalau kita rusak sumpah untuk duit. Dan sampean wis kehilangan duit, kehilangan iman. Nak ni sampean niat sudah kok apa Mbah? Sudah kok Mbah? Jika ikut dia, nak jauh tak kot. Kalau cara dari dia ada mati lah, tu bang tahu kot bayang tu semua di paten ini jalan, tahu kot ribu dapat bayang. Aku lah pribadi, tapi bukan fatwa ni, pulau. Sami. Dari bangsa ini. Jadi sindiran Allah jelas. Jadi Allah ceritakan Korun itu dosa. Mereka zaman diarani juga jadi Korun innama utituhu ala ilmin inti. Jadi aku iso ngene iki mereka pengetahuan. Contoh paling gampang zaman sampai untuk hidayat. Kita kan gak tahu dengan hidayat. Zaman kita cilik ora tahu kepengen ngalim. Ngerti paringi ngalim mbek pangeran, diparingi iso ngaji. Paringi iso ngaji malah kurang ajar niku. Ono santri ngalim dari barokah. Santri kecelakaan jari kepala ini kok terus jadi pengira. Saya akhirnya kemarin dari baru kayak ini, sing kecelakaan kepala ini menangan terus. Artinya posisi dia kan terus menangan terus. Baru nak ngalim baru kayak ini, nak kecelakaan kepala ini. Padahal sakit mawon, nak cara hukumnya apa jelas kan? Santri sing kecelakaan ini, macam tidak ada orang hidup tidak punya musibah. Cara Allah tidak ada hidup yang tanpa musibah. Podo santri tinggal ngalim ora ono generasi gak diparingi ngalim. Iku wis dadi tugase Allah tiap generasi mesti wonten sing napa? Ngalim. Nah, jenengan dadi kiai ilmune ngoten meskipun perasaane santri baru kayak bayai kula ngalim. Lho nek santri sing muni ngono gak apa-apa kan mboten rusak tau kita kan. Sing repot kan nek kiai ini sing ngomong kan dadi ujug. Nggih. Lho ngeten lho, aku dikei sampean tak kei dhuwit kula, sampean wah cara dikei dhuwit Gus Pak gak kelar beras. Bener sampean niat panjang tenang tuh ini berat. Tidak keluar kan biru. Cara rata ide keramangan kan biru. Kalau posisinya sih kayak paham gitu. Jadi ilmu itu sensitif. Cara Allah sensitif. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu 'alal akhirati bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Wala taqulan aja ngucap sira kabeh iman maring wong ibtalu kang den pateni sapa man fisabilillah. Kowe aja ngucap amatun. Utawi mereka iku mati. Kalbum balik utawi wong akeh wahya unurep kabeh. Jadi wong sing mati fisabilillah hakikate urip. Walakin atas urun tapi ora ningali sira kabeh. Ini kalau tak cerita menyangkut mati. Cara Allah wong mati saya juga mati. Jadi aja sampai kowe ngucap karo wong sing mati saya iku mati. Balum ahyaun walakin atas urun. Mereka itu hidup tapi kowe ra. Iku mergo ngeten kula nanti mau teng kitab-kitab kados teng Imam Ghazali teng. Jadi menyangkut mati ngeten. Manusia itu hanya istilah pangeran sampean mau teng surat Rum. Jadi walakin sira menanas layak lamun. Istilah pangeran layak lamun wonten kali. Layak lamun itu tidak tahu. Manusia itu kebanyakan tidak tahu. Terus Allah damel badal, cara aku damel badal. Ya alamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang diketahui manusia itu zahiran minal hayatid dunya, sing nampak dari kehidupan dunia. Misalnya ngaten, sa'alim-alime wong masih wali sumber langit. Nak darani mati wong sing wis gak bergerak jasate. Tapi orang tidak akan sampai pengetahuan bahwa roh itu tidak pernah mati, hanya pindah. Intiqalur roh minal alamil fana, dari alam rusak ke alam bako. Sampai agak percaya jajal yang perasaannya sampai nembang. Sampai nak dewan tahajud atau pas munajat. Apa iso sampai bayangno sing jenenge kematian. Mesti betul sakit. Terus pun masa saya bisa berpikir ini tahu-tahu nggak ada dalam peredaran sama sekali. Sampai bisa bayangno kan betul sakit. Sampai bisa bayangno mati dengan arti kecelakaan terus mati jasad nggak berkutik sakit. Tiba no, saya yang pernah bersejarah, tahu kiri, tahu suge, tahu mondok, tahu macam-macam, dengan segala perilaku kita puluhan tahun, kok ujuk-ujuk hilang kok peredaran? Apa mungkin? Sama sakit bayang, no, ujuk-ujuk hilang pikirannya sampai, terus hilang dari peredaran Adam, mungkin sakit. Lah yang diketahui manusia itu kira menal hayati dunia, yaitu ini penguripan dunia. Mulai wonten sebagian ulama ngendikan sebetulnya semua sains, semua ilmu pengetahuan,
sanurihim ayatina fil afaq itu untuk iman ilallah. Contoh paling gampangnya tadi. Ketika kita miskin karo mantu. Ketika kita miskin, itu bayang nongin. Anakku ora kelar mangan, mari ra duwe beras. Anakku ora kelar mangan, mari aku ora kelar tuku susu. Iku cara manusia mesti begitu, hampir sampean ngeluh, Gus kula melarat Gus mangan mohon kangelan. Artinya ora duwe dhuwit ra kelar tuku beras. Tapi nak cara Allah jelas boten, nak cara Allah jelas boten. Kan yo akeh wong sugih blegedhu tetep ra iso mangan, mergo tercekat lehere. Mbok wetenge rusak. Mbok saiki lagi koma. Ini artinya apa? Betapa bodohnya kita dengan segala fakta banyak orang punya beras, punya uang tapi tidak bisa makan karena kondisinya koma atau kondisi tenggorokannya tercekat. Iku artinya mengatakan karo manto. Betapa bodohnya kita lagi ra iso mangan. Wae mun sura marga ra duwe beras, mulane aku ra iso mangan. Padahal nak cara Allah tetep Allah terus. Nak cara Allah kowe ra iso mangan, ya mergo tak kersakno mangan. Cara Allah tetep mergo cara Allah. Beras itu gak penting, mau apa iso gawe beras toh ra iso mangan. Misalnya mau koma. Tapi selalu kita ini zahirun nahaya di dunia, yang kita ketahui itu zahirun nahaya di dunia. Jadi unsur Allah itu kalah dengan Rabtul Adat Al-Adi. Jadi cara Imam Sanusi yang menjadikan kita sering kufur, sering murtad itu karena Rabtul Adat Al. Jadi membiasakan mengkaitkan adat sing adi, adat sing adi. Misalnya saya ini makmur melarat, anaknya rasa ngombe susu. Mari nanti duit kok, memurani nanti susu. Anakku kurang, mergo kurang gizi. Ini memang pengetahuan manusia. Ya alamuna ghairum nal hayatid dunya. Nah cara Allah jelas, Allah itu tahu betul elemen-elemen di iri cilik, tahu betul. Artinya Allah tahu betul meskipun gizinya cukup. Allah itu ya elemennya kelainan tetap buruk. Lalu bagi Allah takon ahli medis. Uang paling ngerti ilmu saraf, ilmu aku tetap ngerti bahwa gizi tidak segalanya, tapi juga kelayakan saraf-saraf yang ada di tubuh itu gitu. Misalnya gizinya penuh, anak juga. Tapi Allah kayak kelainan nih gue sistem pencernaan atau sistem kan tetap nggak bisa gemuk kan. Artinya bagi Allah unsur yang dirumuskan manusia tidak mesti segalanya nggak mesti segalanya. Contohnya ngeten, jadi misalnya mari peteng aku iso delok. Lara peteng lagi dia picek ora iso delok. Cara Allah kan tetap ngoten. Artinya apa? Saat kita sok tahu sebetulnya hanya sebagian kecil saja kita ketahui. Misalnya kita ngomong, wah peteng lan ora iso delok. Nah cara Allah jelas. Ora iso delok ora ono apa, mergo cara apa? Padahal anak kita kayak picek kabeh apa. Artinya unsurnya banyak sekali ya. Nah, dalam hidup kita itu sering ya alamuna zahirum nahaya di dunia selalu nganggo ukuran zahir terus. Nah, baru manil akhirati huwa film ukuran sing menuju akhirat kita lali. Misalnya ukuran sing menuju akhirat kan karuan kabeh unsur krono Allah kan lali gitu. Isen kan ketoke gak keren, gak intelek kabeh kok Allah kan gak keren. Padahal unsur barang lahir malah bodoh ini bang. Misalnya sampean unsur ora iso delok. Krono peteng kan bodoh. Misalnya padang sampean picek kabeh. Berarti kan unsure ora iso delok mari peteng. Peteng misalnya padang kowe picek ora iso delok. Berarti syaratnya delok iso delok, iso melek padang. Ijek keliru malih. Melek padang, tapi kowe ora terlintas ning pikiran ora iso delok. Sampeyan pas nglamun, ini suasana padang. Cawe itu liwat. Wahyu. Kowe iso ora delok kancam pinggir lho saat detik itu juga. Artinya kan yo padang, yo meripat, melek, tapi ora iso delok. Karena enggak mungkin dalam satu pikiran dua objek. Itu artinya betapa faktor Allah ini penting sekali. Paham ya? Tapi kita itu tauhid kita rusak hanya karena Rabtul Adat Al-Adi. Menurut Imam Sanusi itu bahwa kita ini dibodohkan oleh adat. Ini sama Imam Sanusi nyontohkan. Kalau kertas kamu bakar, ini mesti kita akan bilang karena api maka membakar kertas ini. Sehingga kita mengunsurkan api ini segala-galanya. Kita lupa bahwa mana itu setiap saat bisa datang. Misalnya gini, kita baru ngomong pas kita nyalakan ternyata orang angin. Kita mau hujan salju kan langsung iso bakar. Berarti betapa api ini bisa dilawan oleh hujan salju atau oleh angin. Nah, kalau hujan dan angin yang bisa melawan api, kenapa kita tidak pernah sih berkeyakinan Allah bisa melawan api? Itu menusuk saking bodohnya. Sampai itu diterang, no. Api tidak bisa bakar kertas. Kalau saat kamu bakar datang salju atau datang angin. Podo-podo makhluk ku iman itu. Tapi kue orang iso iman, api itu tidak bisa bakar saat dikersana orang bakar loh. Allah angin itu jadi menang angin. Lawannya kue nyaman tak? Itu artinya dari bangsa manusia betapa kita ini mau jadi jahiliyah. Segiailah loh,
Nah itu ini tahu ke kelas tinggi, kita rasa kelas tinggi malah rusak. Enggak kadang kelas tinggi jadi rezeki kayak susi ninja itu. Justru karena orang itu iman kodri, jadi rezekinya ngake. Dan itu kita tidak bisa ngelawan rezeki, kan sensitif. Contohnya ini kasus Romanto, ngomong sesuai sunnah Rasul. Artinya nak sholat itu nggak juga serban. Itu apa itu? Justru nggak sesuai sunnah Rasul. Akhirnya gua butuh ketemu model gua. Dengan kalau nanti tangkik tikus, cara jenengan nganggo jubah itu sunnah Rasul apa ada tuh ngarap cangkemmu ya. Moga darani sunnah Rasul sarung atas apa aja. Darani sunnah Rasul tenanan nganggo jalu jubah. Repot kan sore. Ngomentari tidak coba sunnah Arab, sunnah Rasul. Mengharap nakal itu coba nih pakai nada. Repot kan itu ilmiah, repot ruwet. Ini sih nak ilmu pengiran nanti mati nih. Paham gitu? Jadi alam udah gue kira mendapat hayat itu. Jadi senengannya manusia itu nganggu ukuran dohir itu hayat itu. Bang, ya ini termasuk mati, yang ada termasuk merantau. Jadi ibu Mas Ahmadun misalnya mati itu cara Allah rawon. Mungkin Allah nak narifi mati rawon. Mati intiqalul jasad, intiqalul roh, bidai roh sampai alam fana ke alam bakok. Jadi intiqal tidak pernah mati. Lalu misalnya saat ini juga si amati kan langsung menghadapi alam lain. Bahkan wong reiso mas berbayang mati. Tapi kalau wong paling kafir, ku iso bayang dari Adam, dari ada menjadi tidak ada. Roh, mboten sakit. Teman iso bayang mati. Masa aku tahu berperilaku minang itu hilang meneh kok peredaran. Terus bayangan sampean itu akan ada terus sambungan dari hidup. Nah itu berarti mengerumuskan tidak ada mati itu lebih mudah sebetulnya. Bang, ya nonton Dawa Inama Khulik Tulil Abad sekali kita diciptakan artinya untuk selamanya. Nyatanya gak iso Mas Hermanto, sampean bayangno tidak ada masa depan ini, sampean bisa bayangno ujug-ujug jenenge Mustafa hilang kok peredaran. Tetap bayangno buat disiksa, bahkan orang kafir, wong Kristen, wong Yahudi itu direwangi-wangi perang agama kan terbayangno hidup kemudian kan. Cuma cara versinya beda itu, orang Kristen meyakini pertolongan Isa Al-Masih ditebus macam-macam. Makanya wala taku lima yuktalu fisabilillah ampat. Jangan katakan wong sing mati fisabilillah itu ampat. Nah bal ahyaun wala kilatasurun. Mereka itu hidup tapi kowe ora. Lah hakikate niku sing cara Allah. Nah wong sing mati ora mati saya itu hakikate mboten mati, ya cuma ora terhormat. Jadi bedanya nak mati saya itu arwahu. Utai pira-pira ruhe suhata fi khawasi lituyure. Ing dalam pira-pira telai manuk. Khudrin kang ijo-ijo. Tasrahu kang istirahat apa arwah fil jannati ing dalam swarga hadisa di hadisin bidzal wala kilata surun tapi ora roh sira kabeh wala natwan akum yaktine bakal nguji ingsun kum sira kabeh bisa ing kelawan sithik minal khofi sang rasa wedi kowe mesti tak uji sedikit rasa takut waju ilan nesu wanaksil lan kurang nal amal sing pira-pira dosa pira-pira dunya wal anfus lan pira-pira jiwa wa samarat an pira-pira buah wa basyiri sabirin wa basyir lan nyenengno sira kabeh sabirin ing pira-pira wong sing sabar. Jadi dalam kehidupan ini mesti kue tak coba sedikit ngerasakno wedi, ngerasakno lesu, ngerasakno dunia kurang, lan jiwa kurang, bikotli lan dipateni kok pas perang wal mauti lan mauti wal amrod. Jadi kadang wong mesti ngalami masa-masa sabar. Mane wong kudu midolan wong sepuh. Jadi kuwi salim-alime wong nom ora oleh mimpin teman-teman kok sak kula ngoten niku ora oleh mimpin teman-teman. Piye wae cara mangan uyah rong akeh. Lah nek wong kiai sepuh misale sak badhe yati sak bangun ngalami sakit. Cara bojo mati wis tahu, wong tua mati malah entek. Kita kan rong mati ngalami agak-agak. Mbak Mas Pur ngalami pinten? Enggak. Nggih. Nak wong tua pun kata, wong tua jelas isilang kabeh, mbak ilang kabeh. Bojo kadang wis ganti, anak kadang isilang loro. Iya, tak sabar-sabar kita lagi kehilangan wong piro. Nek boten saged amatiri nek kaitane ketokohan kudu wong sepuh. Nak ngalim saged, dalam ngalim saged, tapi nak ketokohan boten saged. Tokoh butuh proses panjang, jadi ngalami kabeh nama. Buat samarat an biro-biro buah, wabas siri sogirin nanya nang siro kabeh sogirin nang biro-biro sing sabar. Aladina rupane wa akaida sobatun nalikane makanan ing aladina apa musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna satuna wa lillahi kagungan wa milkan apane kepemilikane wa bidan lan kawulane yafalu bina masa wa inna ilaihi raji'un bil akhirah fa ijazina. Moga malas sapa wa nang kitab hadis. Iku ing dalam hadis ana dawuh ngene manis terja ing dalem musibah ajaruhu. Sapa wong sing istirja ing dalem musibah ajaruhu mongko gaji iman sapa Allah fiha. Wa akhlafalan ganti sapa wali ngatas iman khairan luwih bagus.
Wafilan ing dalam hadis ono ngene anak misbahan nabi saat temene lampune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tofi amati apa misbah pastar cak mongko istirja sapa nabi lampu mati nabi dawuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un faqala Aisyah inna ma hadza misbah mau lampu kanjeng nabi faqala mongko dawuh sapa nabi kullu masal mukmin bahwa musibah kabeh barang sing elek wong mukmin bahwa musibah itu musibah rawahu Abu Daud Marosi ulai kalihim sholawatun utai wong sing sabar itu untuk sholawat maknanya sholawat itu maghfiratun min rabbi sangka pengirannya ulai warahmatun rahmat ulai kamu inna sofal marwata min syairlah ini kalau badai pamit kalau sesok insya Allah berai masalah kalau sesok itu mas bro kalau badai manggi kisah sesok tapi pokoknya sesok jelas berai kalau jadwalnya badai manggi kisah kalau itu susah mas bro jadi kalau itu sepanjang istihad manjen ruwet. Ini mumpung ana Kak Ahmadun, Kang Romanto, Kang Mustofa. Ngger dadi ki khusuk kire tenan, posisine dikai tenan. Ngger ki suke kedunyan tenan. Nah tengah-tengah wae ya suke ra kire. Kiai paling topo, cek Kiai Sahal, cek Badim Yati Pandegelang, Kiai sapa cek Kiai Memun. Tak takoki mesti ra iso jawab. Kula nate tanglet bangun. Sinten mon Kiai paling alim sundul langit temen takoki ra iso jawab. Mbak, Kiai apike melarat ku suke. Nak melarat dari jadi kiai ora sukses. Nak suka mesti darani kedunya. Sedengan ora ono ukurane. Kadang kiai nakal jawab no pangeran ora iso. Jadi kadang dikai suka karena Nabi Daud Sulaiman dan dikai kiri karena Nabi Ayub. Artinya ora iso wong sitok terus kombinasi. Lha apa tuh? Sampeyan istihad mesti repot. Kayak menyangkut pilkada mesti repot. Nak kiai ora terlibat blas zaman tim sukses. Mbok sing dadi bupati sapa ora diwong tenan. Kamu nak terlibat tim sukses, ya kotor tenang. Sampai biasa elek-elek Ahmad dulu kepengen Bantul lebih baik. Di antara Bantul lebih baik mesti butuh karena prostitusi, karena perjudian, karena dan itu yang beri otoritas bukan. Tetap ada beda nih saat kita berproses ikut badet, no. Minimal bisa nanden. Artinya dua potensi paling enggak dua potensi untuk ikut dari Bantul, skala Bantul. Tapi nak ikut tim sukses, ya kena tenang, ya kedudukan tenang. Ya ngawur tenan. Tapi nak ora, ya pancen duwe efek gak di kesempatan amal ma'ruf nahi munkar. Dalam konteks Bantul. Sama tak WTS sih. Kowe ora gelem ngancani WTS, ora gelem ngancani rondo tangga. Yo nanti kesempatan amal ma'ruf nahi munkar tenan pancen wedi tenan. Tapi kancaran yo coba tenan. Jadi wis repot. Wis pangeran bu piye kersane ora ora. Mbok kiai sudah lagi terus jawab namun niku pancen sunatullah. Yo sampean jajal. Kowe ditonggo ayu elek. Rondo. Kowe dicoba kan gak marek blas. Ora tau sudah tenan. Ora tau ngamal tenan. Barang pertama orang sing ngamal tenan mek supir digendak dadi zina. Masyaallah iki belakang kami zina. Padahal iso wae cara Allah asal usule zina perkara kepedulian kok kiai. Sehingga kiai gak narik simpati. Ora tau ngamal blas. Matur nuwun wis mlayu. Udah dicoba. Tapi gara-gara punya mlayu ora ngamal blas. Gara-gara gak ngamal belas, gak tau sedekah belas, juga gak ngelahirno simpati. Saya simpati supaya. Lenda ini kalau urut-urutannya masalah. Jadi soalnya sebagian kesalahan masyarakat, soalnya kalau salah Mustafa, salah sampean, salah kita kabeh. Mau masalah jelas ekonomi, kira atau sudah kok kiai gak simpati belas, anaknya ngamuk berfatwa, gak tau sudah kok belas. Aja padahal kiai ini ngerti, mau sudah kau roh gak kuat. Kiai ini nafsunya gede. Lega ini kalau sama munafik jadi menurut. Jadi nak istok kau ni kurubat, istihad istok kau ni kurubat. Mulane, usahanya kemudian saya gede ilmu ni. Semuanya ini bener. Kiai bersiswa macam cerita buah fiktif, berarti masuk akal. Karena jadi kiai bingung. Jadi itu contoh paling nyata jadi kiai. Ono rondo ayu konsultasi mbek sampean. Mesti bingung sampean. Mbok layani kecoba tenan. Mengko ya iman ambe pas-pasan ae. Ora mbok layani, malah konsultasi ki dia aku ya Ivan. Jadi akhirnya apa? Hadir. Lha contoh paling gampang kayak tragedi Gusmi. Sebagian wong iman koyo ngono, padahal roh Gusmi ning tempat-tempat nakal. Tapi sebagian sing khusnudon iki pancen ngoten piye kendhalane WTS nek daerah tau teko ning Kota Baru ning Sarkem Pasar Kembang. Kan gak mungkin ngandani tamu teko. Tapi ke teko ya bertaruh reputasi tenan. Menyangkut dunia nggih ngoten, kowe di umat sugih ya tomak tenan, wong sugih.
Tapi di umat kiri ora kalah resikane istibat memperbudak. Matun di umat kiri, jadi pro wong kiri, jadi apa? Gara-gara di umat kiri malah istibat, main kongkon, main suruh, main ngatur jadwal itu dosa istibat, ngatur-ngatur wong saya enakmu. Mulane ini pengalaman Mas Bro, jadi berbagai tragedi itu kuwabe ulama tak tahu ora ono sing iso jawab, mbok piye kersane Allah menjen ngoten. Mulane pangeran bos pundi kersane. Contoh paling gampang Islam teng Amerika, teng Kanada, teng Australia. Wong Islam soleh ora wani spekulasi dakwah Australia. Orang Australia ayo wong barat itu mesti do katokan cekak. Dadi bayangno ora iso nembus. Wong mesti kecoba. Akhirnya sing go Islam ning kono wong sekuler, orang yang melihat itu tidak masalah. Akhirnya Islam ngono ning Eropa malah liwat wong sekuler. Jadi pangeran kersane ngono. Tapi Islam ora iso ditulampu wong sekuler wong cara berpikir materialistis. Terus panjen kersane pangeran ngono. Wis do ngono sepundi. Saiki Islam ono ning pasar gara-gara ono santri gak ngalim, kok nak ngalim mesti mulang pondok kaya kulo. Islam ono ning pasar gara-gara ono santri apa sing ngalim akhirnya dagangan ning pasar kan. Akhirnya Islam do pasar-pasar ndi-ndi. Wis do ngono iku kan. Iku wis siru, wis ra iso denalar ra iso. Akhirnya ono Islam ning Amerika, ning Kanada, ning Israel. Tapi orang sekuler gak bisa jadi tulang punggung Islam karena cara berpikir materialistik. Mulane kula nate takoki. Kula nate debat kusir mbek santri, mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Saling ngucap tok ra tok ati masuk dakhalal jannah. Santri itu meyakini cara berpikir pokoknya ukuran kuati. Jadi sementing kalau la ilaha illallah maknane mukhlison kok ati ini la ilaha illallah. Tak takoki, kowe nak dolanan ning timur-timur. Rom nak ana umat Islam iki ada keberanian ada. Kola itu penting, sama nek ning kota, ning daerah Kristen di Australia, di Amerika, atau ning timur-timur, atau ning NTT. Sono wong wani azan. Itu butuh keberanian. Bagaimanapun kita nyaman di Jogja di kota, cek krungu azan. Krungu wong wiridan. Hanya keberanian kola, keberanian melafalkan itu satu keberanian luar biasa, punya efek yang luar biasa. Sampai saya ingin Romanto kondolan ning NTT. Bingung, yuk darul kufar, krungu wong azan. Itu aku rungu uang mani la ilaha illallah. Penting tenan kan bagi sampean. Lah umpama kula la ilaha illallah nganggo akidah santri sementing ngati wong tapi kabeh rawani kola, ora wani jer. Repot to sampean. Iku sirine Nabi kenapa dawuhe teman kola la ilaha illallah. Jadi tidak sekedar keyakinan, keberanian itu juga harus ada. Lalu sampean kudu syukur mbek Muhammadiyah, mbek NU sing teng kota-kota. Keberanian mereka bikin jamaah, bikin masjid, azan terbuka. Ini menjadikan komunitas lainnya berani. Enggak kabeh agak berani melahirkan masjid jamaah. Ini susahnya kan. Sampai wani nih satu komunitas, sing wong muni la ilaha illallah rawani, azan rawani, jamaah rawani. Meskipun mereka Islam semua. Mboten wonten. Nah itu sirine kenapa fasda bimatuk maru. Tetap sebagian amruh kudu fasda, kudu harus ditampakkan. Tidak bisa kita hanya ngukur hati gitu, karena kalau sudah publik, sudah repot itu. Misalnya sampai jajal dolan ning NTT, atau sampai kerja buruh ning gone wong, suami menilai itu ayo merah kan mana kudu Islam kan. Lha kaitane ngoten. Amolane nak sampean maca persisi hadis iku mesti bener kula. Mergo hadis itu persisnya gini bener. Nabi kan bilang, "Mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah." Itu nak sampean mau teng Bukhari teng Muslim. Itu dibarengno hadis tentang Abi Thalib. Jadi Abi Thalib lama hadarul maut itu kan karo kanjeng Nabi, ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. He pamanku sampean muni la ilaha illallah. Satu kalimat sing mengke kula saged bersaksi ning ngarepe Allah, ning kersane Allah. Itu artinya apa? Abu Thalib itu kabeh ulama itu kata-kata ijma dia itu mati dalam keadaan iman. Artinya meyakini Nabi Muhammad itu Nabi. Tapi dia tidak punya keberanian tidak punya keberanian ngelafalkan. Dan itu punya efek luar biasa. Akhirnya Abu Jahal ke kafir karena orang yang dihormati toh berakhir nggak mau melafalkan la ilaha illallah. Jadi keberanian melafalkan ini satu iman tersendiri. Paham Mustafa ya hari ini. Jadi tidak sekedar hati. Mulai istilah Nabi, ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. Jadi kan muni ya. Kula mungkin saya ini nanti rasa itu disukses. Jadi umpama Abu Thalib itu talafut itu luwih aman. Nah atine rata-rata ulama meyakini Abu Thalib itu iman. Membuktikan oleh nulungi Nabi kaya ngono, iman lah apa direwangi bela Nabi nganti ngono.
Pak Mas, berarti keberanian melafatkan itu penting. Keberanian melafatkan itu penting. Jadi tidak sekedar iman. Karena kalau kaitannya dengan orang lain, kayak Abi Thalib, Nabi, sing nyeksa ini pun repot. Ya berdentang Muslim satu dari kok ganti tulis sebagai bocah-bocah. Jadi mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini nak cara keyakinan kula, memang tidak hanya hati, tapi wonten keberanian pola. Karena pola itu punya efek luar biasa. Yo contoh gampang, bagaimanapun sampean lunga teng Jawa, saantira Jawa nyaman. Mergo kan kok ning ndi yo ana azan, ning ndi ana komat. Umpama diparil. Azan era wani. Komat era wani. Oh, tengah kabeh. Dadi sing sampean goleki nggih teng kene bab mangkola lelo dakhalal jannah itu termasuk wonten riwayat. Jadi mangkola lelo dijejero hadis peristiwa Abi Thalib. Ini saat Abi Thalib berdeka bundut itu Nabi ngendikan ya ami qul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indahum. Paham ya? Jadi kudono kaulu, kudono pengucapan. Mergo sing kaitane mbek wong liya. Dan pengucapan ini efeknya luar biasa. Sampai gara-gara di kota ada keberanian jamaah, Pak Harto ada keberanian bikin masjid Pancasila. Mbok piye niate, keberanian fisik itu penting. Karena fisik ini akan mengantar ke gerakan moral. Kalau sudah ada fisik itu hanya repot. Saat ini ingat orang orang Ka'bah sing fisik, itu ya susah orang Islam. Meskipun fisik itu tidak segalanya. Tapi mulai ulama nak ditakoi al iman waktu zaman rian zaman Imam Ghazali, Imam Syafi'i, al iman waktu kaulun, wa fi'lun, wa amalun sih jawabnya telu kaulun, wa fi'lun, wa amalun karena keberanian kaulun itu penting. Wa fi'lun jelas ya perilaku kita kayak sholat kayak apa. Paham ya kapatin. Jadi bukan sakit kita ngandalo sementing hatiku ikhlas. Ikhlas nak ana sing diikhlasno nak ora digale kok santri. Saking kirene itu. Aku ora tau zakat, ora tau sedekah, sementing ikhlas. Ikhlas nak ana diamal sampean kayak di 10.000, terus diikhlasno di 10.000 ikhlas. Ora harus dikene ikhlas siapane. Jadi tarif ikhlas kan ikhlasul amal lillah. Jadi orang amale lagi mbok ikhlasno. Di sampean nimbang masjid 100.000 mbok ikhlasno bener. Ora amale mbok ikhlasno apa? Ikhlas ya aman. Lah iku mau minta. Jadi nanti sing tak ikhlas ku sesat. Iku wong ngamal pamer. Lah sampean malah mengikhlas apa ya? Oh tadi ikhlas kan ikhlas amal. Lillah dadi amale. Ora amale ikhlas. Boleh walam pemerhati.